Horasma dihita saluhutna, dihamu amanami inanami na dibagas joro, nang songoni amanami inanami na dibagas tabe, tapahohoma tapasadama rohata, martangyang be mahita. Amen. Hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonod dohatani Tuhan Jehovah, manangise na mamelehon hamaulateon, ido na pasangapau jalama bahedalan, asa hupatuduhon tu ibana hatuaun ni debata. Haleluya, martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami, nunga marpungu hami dison di ari na pinarbadiaan mi, say buhay mapinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha hami manangihon hatam na badiay, jalaringga sami manibangi dohot upeop hatam di bagasan rohanami, asa pos rohanami martangyang tuho, urupi mahami, asa huparhasya kami aka ari-ari ningolu na podoki, say pamasuk mahami tuhanguluan saleleng nileleng na, pujion nami mahodisi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Epistel di partanyangatya di bornginon imanatar surat sian 5 Musa biddu saplonom mamukama sian ayat 10 sahatu ayat 10 pitu hujahama di tonga-tongakta tapai huti-hutma. Ikon marari raya parlape-lapean ho pituari lelengna, iadung di papunguho parbue sian pardegeamu dohot sian pangilangamu.
Jala ikon marlas ni roha ho di ari rayamu, songoni ho dohot anakmu, dohot borum, dohot naposom bawa, dohot naposom paropuan, dohot halak lepi, dohot halak dagang, dohot dana natading dilapin, dohot paropuan nama balu di bagasan akka hutamu. Ikon pituari leleng naho marari raya di Jahoba de Batam di inganan sipiliton ni Jahoba. Ai di pasu-pasuon ni Jahoba de Batam maho di saluhut gogo ni tanomu dohot di saluhut ulaon ni tangamu. Di baheni ikon marlas ni roha situtuho. Ikot toluhali di bagasan sataon rona sabawa di tonga-tongamu tua dopan ni Jahoba de Batam, di inganan sipiliton ni Jahoba, ima di ari raya sagu-sagu nason yasoman, dohot di ari raya minggu, dohot di ari raya parlape-lapean, jaladang jadi rumar boti ro manangise tu adopan ni Jahoba. Ganup tahe marguru tu natar lehot tanganna, hobar tu pasu-pasu naung nilehon ni Jahoba de Batam tuho ima sahatna martua dona tumangihon hatani de Bata jala nau peopsa. Amen. Asiniroha madihamu dohot dame nasian debata amata di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita damang dainang nandi haolongan itu hata ni debata dihita di Bornginon di pertangiangan di mingguon tersurat di Markus bidu 12 ayat 41 ro di ayat 44 ujaha madihita songonom mahata ni tuhata nahudul do ibana todokkon poti parasian gebe dibering ma pabaen ni halak madabuhon hepengna tupoti jadi torop do namora na madabuhon na gudang laus Roma boru-boru na mabalu sada na pogos didabuhon matusi 2 rimis ima sasen gabe di jo Jesus masisian nai ninnama madok nasida situtudo hatakon tuhamu gumudang do na nidabuhon ni na mabalu na pogosan tu bagasan poti parasiani asa saluhut akka na madabuhoni ay siyan lobi-lobi nasida do didabuhobi alai ia paropuanan siyan pogos na do didabuhon saluhutna na diibana tung sadok hanguluan nai ola nido turpukta hurian itu hata na nihaholongan ni Yesus Kristus
Turpukta di Bornginon ima taringot tu napasahat pilihan tu rebata. Tutu meragam do pilihan nabui beringot tanwaing di tonga-tonga ni huriata. Adong pilihan diakoni, adong pilihan tu distrik, tu kantor pusat, adong pilihan muse tu huria. Jadi meragam do aka pilihan nabui marhorong-horong tabereng noaing di tonga-tonga ni huriata ala hobar turikotna alay saluhut nai piliani ima asa patupahon akan adinggan patupahon ng pamujion tu debata ala ni piliani hape dang tu zolma alay tu debatado pilihan ima tu debata napakeon gabi ula-ula ni debata manaing mabaritahon barita nauli di tonga-tonga ni hasyanganon asal lambelga ima harajaon ni debata di hasyanganon obar tu pajuon ni Tuhan Yesus Kristus barita ho kamuma barita nauli tu sadok portibion tu liat portibion di dihamuma nasida di bagasang warni ama anak dotot di perbadia lapatan na di si molotung peta pasahat pilihan tu adupan ni debata pakione huriai mai gabi sada pabalgahon harajaon na di tonga-tonga ni hasyanganon lao membaritahon barita nauli turpukta di bagasan Bornginon ima di bereng maneng di jonok ni poti parasiani Yesus hudul ditiki naro aka jolma tu bagas zoro jadi di panok noti aka jolmai mangalehon madetekon maneng madabuhon ima pilianna tu poti parasiani jadi adong dua harorona imana parjulu naking natorop akanamora natorop akanamora madabuhon godang-godang tu poti parasiani jadi na mangihuk muse parupuan na mabalu sada madabuhon ima dua rimis maneng didok disi sasen molo dihitara mungkin saperak mon maneng setali diakka hatana julu jadi berengot tadi si dua perbedaan tutu didok Yesus gumudang do na pinasaha ni na mabalui sian aka naking na parjulu na pasahato ni ima aka na paradongani nagpe secara kuantitas maneng gudang na di pasaha namorai gudang nilaina alai marhiti-hiti kualitas maradupon harajau ni debata ubal garo na pinasaha ni na babalui persembahan yang diberikan oleh seorang janda yang tidak ada apa-apanya lebih besar daripada yang diberikan oleh orang-orang yang disebut di sini mamora atau orang-orang yang berada. Kita melihat tabereng di sini turpuktai puasa di Yesus songoni. Ima na parjulo namorai madabuhon tupoti parasiani dang pola maretong-etong ibana. Dang pola dietong ibanay. Bye-bye pilihan nai. Oke mak. Ala yang go parupuan na pugoson maneng seorang na janda maneng na babaluon di paretok kon ibana. Molo hudabuonon.
ahama alango kusugut. Jemolo nama morana king molo hule honon, ang dope panganok kusugut. Ala yang guna mebalui, molo hudabuhon, maneng hupasahat pilianon tutuhani, ima 2000 son maneng sasenon, ahama alango kusugut. Jadi anong pertimbangan alai dipertimbangan ni iman nilai ni pilihan ni ditiki dipertimbangkan na mabalui alango kusugo dosari honokku maneng pilihanku tu debatado pasahatokku saunari. Jadi holan dibuat ibana sada kesimpulan keputusan pilihan do pasahatokku saunari. Anggo sugut sarihonon ni debatado au. Jadi di tonga-tonga ni napa sahato pilihan ni mana? Adong do pamikirion pasahaton ni debatado sugut. Ima akan nadinggan di bagasang ngoluku. Jadi di pasah ibana may pilihan ni. Sopola ikut di sarihon ibana ngoluna tujuluan niari. Sopola ikut dirimangi ibana ahama sugut panganon. Alai di pasah ibana mai doh pos ni roha doh yas ni roha doh di dokma di bagasa trupuk taon ai ngoluna do di pasahat na pogosi na babadui tu adopan ne debata alaya kana mora naking na pasahatoni dang ngoluna lobi donin nanaki dayat apa plopat lobi nasida do di dabuhon nasida ninna. Lobi nasida do di dabuhon nasida. Jadi sarana mololau hita maneng di tiki sekolah minggu na jolo di lehon natoras ma pilihan 100 rupiah itu horhoman 25 rupiah tukuri itu horbobon di tiok ma 25 rupiah naik di pasahak ma 25 rupiah ima pilihan na tutuhani. Jadi molo tarimangi marhiti-hiti terpuk tahun dang sesongoni pilihan nena dak sesongoni pilihan dang lobi alai pilihan ima pilihan ngulu ima pilihan hidup ngolut taon tapasahat tutuhani diri taon tapasahat tutuhani todi taon tapasahat tutuhani hidup pilihan na didok na di bagasan turpuk taon alani i takas manung ngataboto be perbedaan ni na morai dohot na pogos na king pasahato pilihan na ima marhite-hite ngolu nai di pasahat tu debata. Jadi molo tedehon ede piliani takas do isi dokon. Pasahat ma artaku, hosaku, diriku, todiku, seluhut na ho pasahat tu. Jadi sebenarnya kita na mengalihot tu debata nung ngata pasahat bedirita. Pilihan ngolutai tapasahat gabe pilihan tu debata. Jadi molonung ngasongoni dang holan na maneng na 10.000 ibe HP pilihan tutuhani ngadoh bengoluta. Jadi na masa di bagasan turpuk tahun dak yabe masai di tonga-tongane akka na porsea noengon alabwa nunga di pilihoni mana dirina tu debata. Ima marhiti-hite tangyang pilihan dohot edde pilihan molote dehoni di buku edde 200 opati ayat 2 takas do di sini dokon nungahu pasaha be sudi artaku diriku sudi akan adong dia pasahat gabe pilihan tu debata molo songoni do pilihan tu debata tutu mahita songon perempuan nama beluon pasahaton diritna tutuhani pasahaton ngulutna gabi pilihan tu debata na gabi renungan no aing buha tutu nunga tahang nguluhon nata pasahati
ima nagabe renungan manang jamita nung ngatutu nguluku dirikon dagikon hatakon nang akka artaki gabe pilihan tuadupan ni debata ima nagabe renungan noai hitabido na boy mangalusi dang boy hami akka parjamita manang akka perhalado hitabido boy mangalusi mangarimangi nung ngahupasaha besudi hape tutuhane jadi molo adong artata gabe pasu-pasu mai tuakka na humaliang asa gabe pilihan na mangulu tuadupan ni debata molo adong nahurangan manang adong akka na pugos mangido-ido gawong dihita adong sagihonota tapasahat itu nasiya ido pilihan na mangulu tu debata jadi pilihan ni persembahan bukanlah hanya persembahan na itik-tikon nai ganong minggu alai pilihan persembahan ima ngoluta ganong marsada-sada jadi ngolutaon ikom persembahan do jadi molonung nga persembahan ngolutaon tu debata tutudang adong beparange dosa ngoluta dang adong beparange hata dosa nah haluar sesimakudapta dang adong bepikiran ima pikiran na mangayahi ima aka ulaw nasotama di tonga-tonga ni ngoluta molo nung ngatarokon diriku artakku sarhudina na adong diau ngolukon ima pilihan tu debata molo nung ngasongoni totu ikon deudo hita sian aka hadusau iko deudo hita sian aka parange nasodenggan ala dang boy tu horota marhiti-hiti hepeng tanah godangi ima asi-asi ni rohani debata ikon ngolutaido tapasahat tutuhani gabe persembahan iro na ne halomohon ni rohani tuhatai sia tonga-tonga ni ngolutaima ulah honota persembahani ala dinokodo ise na makaholongi hosana maguan hosa maibana alai molo dipasahat hosana laho pilihan maneng mangulah lomo ni rohani debata di hasyanganon doho dia ngoluan sugut totu ido pilihan na balga dia dupan ni debata dang maguan hosai molo di pilihon hosanai maneng ngolunai tuadupan ni debata pos marohata tapariahi madirita laho mamelihon diri taon tuadupan ni debata songon si Abraham pasahaton i anakna si Ishak bulus rohana pasahaton gabe pilihan nang pe tutu didok debatado unang pola digatti songon Jesus gabe sada korban mamelihon dirina asa mangulu hita songoni mahita nang laho mamelihon dirita ngolutaw ma tapilihon gabe ula-ula ni debata di ganupari ganuptiki di tonga-tonga ni huria di tonga-tonga ni keluargata nang di tonga-tonga ni akka ulauta gabe pilihan na mangulu mahita sa luhut na amen martangiang mahita Jahuba debata aman nami na marhabangsa di banua gijang na pinarbadiam mudo hami marhiti-hiti na tinobusni anak muhami kebe akka nabadia noaing jongjong di bagasan jorom imalit Tuhan laho pasahaton diri nami ngulu nami parangin nami hata nami pikiran nami roha nami gabe pilihan tuadupamu tutu malit Tuhan hatam nabadiai lau papur haton hami tungolu nami siganupari asa setoktong hami gabe akka ula-ulam gabe akka maparangihon parange nabadia ay ido pilihan na khusus tuadupamu mulutung pehupasat hami sian akka na pinasahami tu hami
ima pilihan secara materi pakion ni huriam may laho makubasi di tonga-tonga ni huriam pakion ni huriam may laho pabalgahon ima aga ula-ulam di tonga-tonga ni hasyanganon mangurupi manugu-nugu ruas ni huria do akka naso margogo dope. Ajari mahami Tuhan laho mamakke ngulu namyon laho paune-unehon ulaw nami asa hobar tuloman roham ay saluhut nai ima pilihan nami tuadopamu. Pergugui mahami marhiti-hiti totim asa setoktong badia hami asa gami pilihan na khusus hami tuadopamu. Jahuba debata amanami asiroham di tonga-tonga ning ulumami siganupari dia kaulaw nami na maragami upasat hamima nang daging nang todinami nang akaparane ngami disi gabi pilihan na khusus dia dopamu dang ulaw nami ima ulaon hadusaon dia kaulaw ni na maragami asa setoktong hami merdalan di hati romo. Asimaroham ali Jahuba mulutung adong pe arta nami noai akka sihumisik nami Tuhan pakion nami may gabi pilihan tuadopamu mangyahi akan nauli tu tonga-tonga ni ruas ni huria terlumo bima di tonga-tonga ni keluarga asa anggiat ale Tuhan di tonga-tonga ni keluargai setoktong marsari ngarhatam barita nauli say toktong miyan di tonga-tonga ni hamis saluhut na. Asimaroham ali Jahuba lam tabay madihami akapasupasum nagabi pakyon nami ali Tuhan mangurupi aka nagali napugos nagabi pakyon ni huriam nang mangurupi aka na marhamaolon dope molo adong bencana buhi pakyon ni huriabi lahu manugu-nugu laho manukoli ima ngolu ni aka nahona bencanai. Asimaruham ali Jahuba tangihon hami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapasada maruhata martangiang mahita. Ido tutu hali Tuhan. Say pa jonok mahami tu lapung mi. Jonok tuho. Nak pehami disude akasi tawaron aka pergumulan pribadi lepas pribadi. Alai loas mahami madalani saluhu na Tuhan.
loas mahami makalah soni saluhuna asa tahu hami oleh Tuhan pajanokon diri nami dia dopamu nabadiai Tuhan di luar sope hami mangolu oleh Tuhan di pertibion medalani akan ngulu-ngulu nami wa melatih kami di saluhuna sepamotuamu di saluhuna oleh Tuhan Tuhan di bagasat tikiope nungau jalo hami si basa-basa mi tutu diganup hami mersada-sada bu idu hami oleh Tuhan belah kami ima permingguan songon na biasa di gereja namion di jorom na bediau na oleh Tuhan di basa-basa koror di hami saluhu na silas ni roha bu idu mardalan doh denggan jala loh pas doh hami saluhu na oleh Tuhan siam parmarani do holang di padua horo hami sesudah ragami persahiton imakan amasan wengon Tuhan jala di bata nami gudang gotutu si basa-basa di pasahato Tuhami alai luas mahami makamulateh honi saluhuna mulu tung dilekobe di hami Tuhan tapuji-pujian hasang ngapo mai diho luas mahami lao pasahato ni tuak kadongan nami ima napatut lao si lehonon nami napatut si parrahonon nami Tuhan gabi hamulatehon mai saluhuna nang akang ngulu nami pakatayon nami nang akang gerak ngirik ngulu nami biale Tuhan tarlu mobi ma di keluarga nami kan mersada-sada bae matutu keluarga lepas keluarga gabe si hiutoko asang gi lam jono kami saluhu nali Tuhan hola mangasahon guarmu nabadiai Tuhan di bagasan borginon pasahaton nami do Tuhan ima keluarga ni amanami situa terus songoni nang keluarga ni amanami situa ceha pruba gudang do perata he naso habilang kami dari bagasan persahiton naso pamotuan nami alai tede ibereko di saluhu nale Tuhan pasu-pasu ma obat na pinanganna jala pasu-pasu mangkapangobati para medis asa makrohon hamalumo nale Tuhan Tuhan jala di batah nami benon nami do tutu ale Tuhan ima keluarga nina nami nang jumolo di halapo pos dorohan nami di hole Tuhan hodo pangapuli na sumurung di nasida manang sari-hari penasida keluarga nasida borhat tu na daw Tuhan pasu-pasu patir perlakan nasida di bagasan holong nasiako ya le Tuhan Tuhan jala di batah nami songoni manang hami saluhuna mulut ngadong pihak rencana-rencana ni keluarga nami oleh Tuhan rencana nauli na dengkan dia kana pamuli boru panguli anak-anak boru ni huriami Tuhan ho mana pataluson saluhuna daktarulah kami yang koso mangasau ko alani pos dorohan nami di hole amang nabasa saya patuluso mudi pasal to mudi wolo mangasau ko hami di parngulun nami Tuhan jala di bata nami benon nami dotong tunggu jolum Tuhan dia kana ko ni huriamon mulai na me saat tu nama godang saat tu na berkeluarga Tuhan o mana mangaleo di nasida pos ni roha lapas sahato diri nasida tu ada pamuda bediai asa jonok nasida le Tuhan mulutung na di bagasan akan nasikola leo di nasida parbino Tuhan nasiako boy pajonok ko diri nasiako le Tuhan mulutung akan na di bagasan akan na berkarejo le Tuhan leo ni nasida hatorangan di pikiran asa tadi dada sida le Tuhan di perkarejuan nai nasiton Kristus do nasida nasurat do nasida alani ali Tuhan dia ka pernguluan na di perkarejuan na hodo na dipasangap nasida Tuhan jala di bata nami bolu tungadong ali Tuhan di jemaat mon nanaing mengido yakka paranak kono Tuhan pasu-pasu nasida homa napasahat toni salu naradido di hoyi di hodo salu nali Tuhan tama puji-pujian do tasangapon songoni madiak kaya anak do boru ni huriam nanaing aturan na sohok nasida li Tuhan leon sirokap nito di nasida asa martabat-tabat silas ni rohanami akan tua-tua saluhu nali Tuhan sonang yang anak kami Tuhan jala di bata nami mulut ngarong ya kanak kon nami naso dapat kareju dobe pas do rohanami patu do muru nasida siaka parkarejuan na hobar tu nasida hobar tu lo meniroham Tuhan jala di bata nami beron nami do tuho musingane le Tuhan diakan tua-tua kalan sia mulut ngadong di harga leon di pikiran
hagaleo ni partodion Tuhan lampagara partodion na sida lampajonok ko diri na tuna sida asa lam parngulun na sida asa gabi tiruan tu akan poso tu akan goparan na Tuhan jala libatan namin ng paluas na sida gali na pigali pardengon na alelam gara partodion na Tuhan soni manang hami pihak kanatoras bulu tungaruk pihak pergumulan nami meredepan kayanakon nasipata dang dibegi kapakatayon nami Tuhan mangula doho to dimi di mana Tuhan selenom mudo akat orang dipikira di bana asang giat tujulan hari yang musengani lam tutikos na akapangalahon na sidak hanakon nami Tuhan lo asa hami na tu oras Tuhan lamarlas ni roha songon ne hata homi Tuhami asang giat toktong di bagasan las ni roha hami kanuk marsada-sada Tuhan jala di batanami ibe Tuhan di bagasat tikion adong dope penyakit na seluruh dunia le Tuhan ima COVID-19 asiroham homa na balua honi sen portibion Tuhan lam tabay parpino Tuhan tuaka namalo tuaka parbisuk na boy maban akka songon imun di hami asa tarluas sami asa boy hami bergerak songon na biasa merpunga le Tuhan dia kepada tu nami di organisasi di saluh na taheyak na biasa hulako ko kami ale pastoran nami di hole Tuhan hodo na pamasa honi jala tu hodo saluh na le Tuhan pamoto amude Tuhan jala di bata nami pamasa ton nami do tuho negara nami on mulai sa na me saha mulai sa perturus hak tu pergijang oh mana masuk nasida mangale bisuk di nasida le Tuhan asang gia negara nami on aman mardalan terlalu memahami karena porsia diho boy hai memuji pasang apoko aman di bagas niak kahurian nami be Tuhan soni nang tetangga nami ope dia kasalu na sekeliling nami Tuhan pasu-pasu nasida pasu-pasu na ulan di tangan ulan di pikiran na asang giat terpasu-pasu nasida li Tuhan gabe boy mahami aman di hurian nami on paus dorohan nami diho na mangula doho di hurian nami li Tuhan jala di bata nami udang do betahe pasaton nami tuho alai aduk di hadapan mi Tuhan pasahak ma Tuhami ho bartolo meniroham mau lihat meho pinuji pinasangak mau marhiti anak Tuhan Kristus si palua jala sioko pami amen. Tatangya koma peliata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang odaroroan ni salut sileo-leo na dinggan do nasa ulibasa na moliutus upasata mima sinalahomitu hami pilen nami tuho sejalo mai gabi na husus di jolom pasu-pasu majararamoti asa parhasyang hami pilienon pati bulhon harajam itong-atongan di huriam do di portibion buhay marwanami marhiti-hiti todim asalamu tadahami gudang ni sileo-leom itu hami asalam girgir hami madok molianti tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami amen. Ramahita mangido di tangiang aliyamanami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmo say Roma harajommu say South Malom Roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang
Leo matuhami sedarun hanguluas siapari, sesama dosa nami som panesa nami, di dosa diungan namar dosa tuhami, unang hami tugiyo tu pangujunan, palua mahami sian pamago, ay horo na puna harjaon, do tagugon, rodi hasangapon sa liling nililing na. Amen. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus, do tolong ni rohani debata ama, do parsauran ni di porbadia mana mga ramoti, jala na mamasu-masu hamu sa luhut na. Amen.